advertisement la pen interview with that pen iselong kacharai chot pen bangpri sapan forest appointment kipi rong trokara chingrum si town committee arlo dudundi polam thi kachapaklang pon inglong ato hijanang bong kacharbo jiang ringkido Kardom adaba birtalong penili sami dengmir killing pi non birtang ton pen arjuponik tha Karbiang long alo forest ingnam lapen long le philang adui aphoi kachara kom thik japhan lapen an parta forest sai khipen kachpaduk ta tumpura pinike ACCM tuliram rong hangari deng forester 1 forest guard drivers bangkri siatumaphan akimi appointment letter ke ron pon lapen bangso puthak CM ke deng thek pen mitha sai lo pura mitha karbiatum si ke ong lake CM aphan chorowek nangji Sita isi ki mang humi mia lama bangke la bangkri isia tuma phan komantu si advertisement ki pima lapen interviews donia wini laki kidam tang arnita madu ta chini dunde lapen arju dunlong lepusi ki ong dong aradatum chethan ahoglo alang litum bangkre sike mukro long mate aduya hoi forest along le along arjap thibla pen ajoana lu chipaduk khru batum lopusi CM aphan lo chupitekang regularize nang pinang ji poteng si EC meeting along ponlo la sorting si chingwai pondo lapen executive committee along kachura tengsi alang lituma phan qualification kilang atengsi akimi appointment pilopusi forest and environment secretary Dilip Terang Pherangki kahomri damakut nang thandun tangte KAC ki parlo 30 department along ta EC meeting along kachura tengsi chokomar anghoi pion puma mate advertisement interview and edetta sakuri pion et puma lata arjumemi Lasi arona tengpulote advertisement interview dowek nangjima lata munchina mimi adhe advertisement interviews awi pin pen appointment letter ki pimate sakuri ki claim pulote laki illegal appointment loposi kedam tangar nita CM tuliram rohang radang no jailo sa appointment ki pia apra niata interview must be lagi dowek nang lagi ini pandak monpo dak kisuman illegal appointment do pick specialist forest department hola tamile tum chingmai bomra inquiry committee galo without council approval illegal appointment lata ne tum prabjin pen amni tum dak pilong na heme thang amni lo pilong na sita arora teng pen dam nangji illegal appointment asilo without interview without advertisement lason se appointment piare hola tame le tum legal side pe netum advice and manglo legal advice and manglo prabjin pe hata netum ten ton netum labang legal pe ne cancel lapsi or ko dead vacancy requirement vacancy ke do andan netum ko press appointment netum people advertisement pg interview pe la pen kelong tangan tum bipina hala tum se ipiadun pulau te la bangke netum bangke latung bang consideration bang people special consideration latung ke claim tangan tum bang bangke say appointment Kipia apa niata interview must be lagi dowek nang lagi dowek nang pun lagi Forest Secretary ACS Dilip Terang ke thana tengki state along taddo lason EC meeting along chepa pas dun lopolo tangte appointment pi unko la so tengsi KAC along ta EC meeting along kachuraya tengsi la bangkre isia tuma phan appointment pi pon lopo Ladak thangnat ke hili dunjia lam savilo athe council atum copy ma ke claim laki council atum isia long kachirai jakong duposi than la se alang litum ki kachipaduk ta atum forest along bai nong chudeng voi atum lapen alang litum aphan qualification atengsi appointment ta ki piputa than Pinpur me 2021 aninkan KTSSA asong atum forest department along illegal appointment ki pia puthak longri arlu airset prongset kachisong padoponlo sita aphido clip tangte KAC pen KTSSA asong ang bong kopini ke patu pen chingki pehem so joy ma lata arju me alam si nangklang roklo news report KTV news
non maloma kaila ke nangli nili setami hithia dong mate tauna dungarai si ke doje phaning hang bonta hithia lole ke dodun lote rongar lo along ke dodun pen kache prek thepi khangja lake maduta chini horlo athe town committee ar lole dodun tanglote nangli tangka kilong abar saile api pusutami ki pinangjia thai ki dopikji lasi ongdung arada tumke tauna lo ke dodun jia phaning hang pusutami methanga jakong pen chelangsi tauna lo ke dodun jia phan patibok hai hi labang solam pen matha damsi nijang kar biang long bot thatlang so town committee dung pen che koinot rong prokang kang non ke bang jarni pen ke town committee ke parlo ponji polam arjulong pen rong prokar rata tum pen dudun thek the pura kedam tang chitini phai hiniar ni pherang ke mai pha ponsi kache don dun thek thialam thi ningje pon Lesson si ibo thatlang so town committee ke parlo ponji porong amen lake serdi hon lang so teron arong umsero hanse arong thangsing senar arong langtuk teron arong langmeklu hanse arong rong insu senar arong la rong trok arong aphansi town committee parlo pon po polam thi klangpon larong trok arada tumpen kache dondon thek thia theki kedam tanga pora hu town committee ke parlo pon tang ansatami kaching thura muk thek pon long jumpik lang pusi jongpon an parta labang so rong trok arada kang jongsi town committee parlo pon lo pulotangte rong aphan kasik sak the tanji athema kirung kirek pen chenglok midu kirung satami pabat pon krak po puma thapon si dudun thek the pang thek chepaklang pon rin tilo la senilitum tahun komiti dudun de puke nilitum phan tahun komiti na pa lui pasi arjulong fikri la senilitum tini emergency pen nitum katja kachingbai mate gasti koi ke ang thek la phelo la sinon mat ke nitum ke tahun komiti dudun thek thelang la si nitum bang ke mission hemta thek long le office tini ne che thek long le nilitum hem le choki mi sita baharai li ti ta nang du pi bang ave atok tiklang bai thalang so pen ke kilometer phawa tolang la sinon mat ke dudun thek thelang la senilitum yong si dudun ji pulte rong trok ne kar pen cheng lok sarpi sarpu chingwai pen si dudun ji pusda rang tum hanak pachin thi asi lason si la rong trok angkang ke town committee le parlo pondet pusatami thangnat kaching thora war saita paching thor thekthi lapen rong rup along punon behabe para tumave hemalong kapreka tum bahara ki dudun jia tum ta ave lasi laso town committee ke parlo ponji along dudun thekthi pusi rong trok arat pen phirang kia mai long pen sodak pen pachini pon pini nilitum rong trok arat asar the mate mekararar tumta than che pachini ponlo la pen ke dam tang je town area halaka parloan abang phuatum arong atum airian ta pinianian ta thangnat ak ke joy ke thangnat awar side tua thekdun longle la posi nilitum ta thik la son dak thasi duk det boy det rong rup puta jo la rong trok arat tu ke hem rit jo jongjung kumane sar the tu maname karatum building a hem ko pinni ke lang misen nave la pen ke ladak punjab por pothare ka do itum ta chini ladak bangke department po hormu department tu jatave dari tang komiti alam la kaneria la rong trok ne pendang lo ke jok la tikroin delu tinggal penan ke aru apang lain tang ring tu tani bonun telo tapi ni kan ta long nang ni lu si ni sekali bawa data ni di News report KTV News. Kedam tang chitini phai hiniar ni ipechal si rachariya son tumpen pherang ke mai phaponsi kedam tang pai pai ni phai kre ke thom arni bokulia thana ke parlo pon tokubari tibaro amikar bang hinia bang phu apran kedam nang joya puthakalam ningje pon labang so pherang ke mai long pen ipechal se me phu je aka thar pen kaning je pon atengke labang hinia pran kedam nang jui abang pho tumlake bhakta bordoloi asopo kalitang nilo bordoloi arta phokebra pholapen Humeswar bordoloi asopo kalitang bibhikson bordoloi arta phokebra hini pusi pachini pon anpar tala bang hinia tum setami kiduk thektika hemtun abang phu alang litum lake lang ok chopar hipen kachojor lapuson si ahemari chilang ibombe arni ajolo ne anarlo ne ajoyi nilo bordoloi lapen ke bibhikson bordoloi bang hini atiwa wate lalung atom han to ko bari ku arong along papi khilok lo papi khidang ko narla ne chini ne seta to ko bari hala
Khojai abordar along si bidang kok lo kiki at pumke Bengali tado Bengali tado Mia Muslim Bengali tado Lapen Karbi tado apu Kopa bari pu Karbi arong tado apu Mune Karbi atum do lang apu Lapen pu toko bari bangke Lang lu atum rong sirkep do Lapen adung reye Karbi atum arong sai sel Non ka pheri me mi ke la hello Police tum no anta la kapitia mune tum han no anta arrest relang nep nela nilitum kama kehang ke la hello arni si thong ke rai siar ni disia pan nilitum lo pidam no nilitum kehang la pen hala mune tum rata tu an kehang ke la hello la don nia a bordoloy tu ampan tiwa tu ampan la tum duk pikpak ahem ta mat plaster hai se duk pikpak la tum pan compensation lack cap don lack cap tu ke pivek nanji Bonta kopi ko son pen lo ni pang thek thek the tum la bang hinia bang pho tuma phan apranar mudet le an parta isi ke mang hu thume me ki la bang hini kiti tang abang ar pum ke thek dam long adima long ki thang nat honde me mia sonabi la pen avi setami kaching lu hung avi la pen asendel setami pache dong pa mi pusi pherang ke me long pen pachini pon la sinon isi inglonga so hijan angbong kache pheria porsi nangle roka son lo Ate piniarni anta labang so tiba tuma phan apran ke en atuma phan nepon long lelang lasimo karbia khya phan raikom sai khi pen mate asam sarkar ahin pen pakoi pon lokta thek pusi ningje pon athe inglonga so hijan angpong charbolo pulotangte asam cm himanta biswa sarma ke alelo pusi pachini pon Monggo senatu alam litum ilitum amuni tuman pikhi po Lapen ke koi ke anu ka pre kapan koi po la son pita thek Lapen apoi son abang pheri tu me hala ke PLA atum aphan bange thong lo ne pilene police dum ne lo kusiko Baki nep ne lang dum hana nep che gi mini nep che kama la tum phan un an pa pheri po la tum phan un an ther po nang tum le la ka pi thi pu che krong det nut ko ma karbia do man pa che krong det ta vida thek che krong det nut mo MOS che tok nut an ke ni tum poisan an pi dur det ko hadi son ta ko wi tu thek an ke la tum phan pa che krong det po thang ba pe an ke ti wa tum tribal tum an ke tum karbia tum hanang lang tu select nu chok le ko la potsi la ke kacheri na ya kam non dak chok ke li la dak la Langphera constituency lo MSC constituency Langphera MSC constituency si che plan la dak chot kali non tiwa pen karbia tum ke do ha doramla ta do ha amri ta do la pen kheroni ta do nilip kopli constituency ta la pen dak ilitum langhin constituency ta do koloni ta do meni la pen dak dipu ta do la posi la karbi ke do an tiwa tum ke do an kukia tum ke do an rengma tum ke do an dimasa tum ke do an boro tum ke do an garo tum ke do an la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi tum alang litum anta chirepik nanjik non la son ka athe ke dam tanga pora hut an ke karbia khe tum ke penang an inglonga so hijan angbong along ke sarkar ke chok ke jo ke charbu dunsi ke onglo bonta labang song bong penta tiba khe tum pen ipong natta karbia khe pen ka charbu pon avela lesinon labang so lam pen karbi la pen tiba tum angbong asam sarkar tum ke chok chi pen pacharbu duta the lasi karbia khe la pen tiba khe tum chere mek pensi donangji pura epechal se me phu jai ka thar pen klardak pen pachini pon Anpar ta non ke sengmi karbiatum arlo song bangke thom atum ke nonamat ke raikom saikhia ridengsi chingnang cheklo lesila bangke thom atuma phan ther hapen mate tangka maha pipajer pen hala banghini tiwa khetum apran kedam nangjui along nitumsi ke pathipu pachekrong pon deta thek pusi pachini pon lesila bang solam ki kang samriji ne mate asam sarkar atum pen ame hoidunra la anso se alam ki pathera inglonga so hijan angbong mate Karbi la pen tiba angpong suluk sodak pen charbo dubjine laki kebang jilanga porsi chini ponpo lasi karbia khela pen tiba khetum setami kachere mek ke dojia phan mate
Raikom Saikia tum ke than thap alam karjuje de Japan APA Chelsea Racharia songa tum pen klardak alam thi pachinipon. Harsing Rong Hang report KTV News. Pinia Berta ke laansi kangton pon iglo. Domi thak mi kardom.